Yuhenbina. Kaitarage sir. Yuhenba tapna. Kiss tawdida. No yumsibu kayang walige. Kitang chang laga lere. Yarani sir. Swaida tum lehaurage. No idea. Ay sum tinsilamage. Asi harapada Yuhenbi makha amuk tarudre. Tomenna magi tongpam thokpa adum manungdu the family. Kadom da kinu khangaude thangnaba mikupta khangning ningsinglei. Che aigi wadine tamo Yuhenbabu khunsida amutang purakpa ngamlaba. Chena pamliba Semjariba mayamdo kharata oirasu thuna phangba ngamgadaba male. Adubu thonghaninge haiduna tamo Yuhenbu khunsida amuka maina puraklugane. Manabu heklapiraba. Chegiri khwaidagi farabani. Wahai khara singa sining singlingai gyan tarapada mayum mapa yauduna lerami. Yarani sir. Yuhenba gari du tapna khami. Yuhenbi su karimata haiba ngamzada gari du dagi phat kumthai. Yuhenbana. Fare. Ayamuk chalukhige. Madugi damakta kaisu khanjilurano. Hayengsa phasuna potharo. Aduga mathangdagi adum laknaba tawro. Sir. Changokise. Ha, yareda. Nongma phazana lage. Chaleko. Asi haiduna Yuhenbana chatkibadu Yuhenbi nungaitana yengjahauri. Mataududa Rima su harauna machigi manakta sasa sangsilaktuna. Tamo Yuhenna trose. Haujikti chegi apamba aningba thungle natra. Kaidauragi tumilerdi. Yuhenbina thungri. Aigi apamba aningba amata thungri. Masigi tayona batane. Aina nangliba ikaiba awaba. Che madudi matau karamna. Asamna haukiba thokiba thokdo khudingmak Yuhenbi mitki piranga loinana Rima da tamjarakli. Mikup tuda Rima asawbana mangtha mi tani tare khangdana yamna penjadana. Kari magumba kishraitaba mana aikhoidu isitaba. Ibung ipa yaudi haiduna aikhoibu tawningba mongda tawba. Ma aina lemna tharai. Magido aikhoibu isitabane. Kanaliti khanduna aikhoibu singnabane. Chena haijaruba mikupta ma chenkhrabane. Lotkraba misakne. Aduga hujiktada amo. Yuhenbina. Yare. Toklo. Pumnamakse. Aina lanbane. Aina sinjabane. Masida kanagi maralite. Kana amabu chena hallano. Rima su kapladuna. Che. Masida chegi maralite. Karigino chena kari lalubagino. Aswaba macha kayama sieda phanghanbirisibo. Yuhenbina. Yare. Ay taba ngamdre. Khudingmak ainane. Aina thohanjabane. Kanada sumara langsanbigano. Asi haiduna Yuhenbi pendaba awaba kaya pauna makhon thona kapjai. Somdana inungan di sauna mamana kaubatadaba makai imungda perpap thuna changki. Mataududa ibenisu machagi matung inaraktuna. Nate karino haiba nana tawrise. Kaidaurage jabo. Inungan bi sauna. Ima ayam piende haisine. Ho adubu kaidaurage haimi nangbo. Makoigi mama mapana yumsida hajin laaga aibu mama waigena haijakiba natro. Aduga aibu kaisu leitena khanba. Aibu ikaiba piba. Ima ngasigi numita asengba ama khangbiyo. Migi mangda ayam ikai. Kari kamdobano do imada amukta sengnadi khanghalomi nangbo. Inunganbina. Machanupana nupi amaga chatminaduna leiba. Aduga ibuna miyamangda ikaiba piba. Makhoina ibu haijaribase makhoigi minai oinabra. Aibu kari oina khange. Aibu nupa phangdabi nupiro. Ibenisu sauna. Kari yumsida hajin laaga hairabadagi aikhoina marum mapangni khanduna harau ichabu thajakhibani. Aduga moina hekta isada ikaiba piba matiklo. Madugidamaktane isana kapkadaba nate ima leiri. Ngasimak makhoina kari pamli khalli habado
ꯑꯇꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯟ ꯃꯁꯦꯟ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯈꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯔ ꯈꯔꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯝꯁꯤꯀꯣ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏꯕꯥꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯣꯏꯕꯥꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯁꯤꯅ ꯑꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯂꯦꯗꯅ ꯃꯣꯏꯕꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯃꯣꯏꯕꯥꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯆꯟꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯕꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯉꯛꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯞꯊꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯤꯗꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯅꯨꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏꯕꯥꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯃꯤꯆꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯝꯈꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯂꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯂꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯕꯅꯣꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯄꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯃꯧ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯄꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯃꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯍꯣ ꯅꯃꯧ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯣꯛꯅꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄꯁꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯗꯨꯅꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯇꯥꯟ ꯑꯃꯅꯦ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯕ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯐꯔꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅ ꯏꯁ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛꯇꯨꯒ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯤꯕ ꯏꯆꯦ ꯊꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯃꯧ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯅꯒ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯅꯒ ꯀꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯎꯏꯗꯨ ꯉꯥꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯀꯩꯗꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯒꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯂꯔꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯥꯟꯇꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯐꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯇꯥꯗꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯦꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯨꯅꯦꯒꯦ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯡꯒꯩꯅꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯧ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯆꯍꯤ 13 ꯂꯨꯍꯣꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔോ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯅꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯣ
Nachagi wari hana amukta khanakisi. Nangse naringjanna thauna kayam leigena sum khanglaga leibani. Adubu nang yararoi. Karinoda aisu haigena di khana honaridana. Masibu lambi sorokta tarai hekta haibe yaba waro. Madugi sumathakta sakmaisu fazana khangnadabasu nataba. As yamna luida. Hembana Madu pumnamakto uruba khanjiluba yadre. Masida akaiba migi phatanaba tawrubadi leitedana. Kanade nang khakta sum pangchata chatpanadi oiraroi. Aisu yauna hekta chatlaga makhong konduna haijarurasi. Adugumba wakhando moi basu nahandagi puthokpirakpa kaidauge. Nahana pangthoklamnabadi imauna lomba chagase thakpa phangjarado poni. Hembana Hai matam manghandana leithokpa yaba matam nate. Afaba thabaktane ngasi hayeng ngairagumsi. Chalo namau manakta chatpada punanaba kari no khara sillangurone nangbo. Hoide he ichagi apamba maning thunghanda yapote. Kari no amukta sillang khige. Asi haidna tharik momon noktuna imungda thuna changkhri. Athengba hingi matamni. Yuhenba tumba yadabana kaadugi thongdu hangtoktuna akoibaduda hangat handa chatuna le. Asum chatna tebanduda amuk yengli. Abema mocha amasung makoi punna kamina kiba photo dubu amuk nungsina mikup khara mitpham hongduna yengjai. Thangnaba mikupta amuk urai tebaldugi matai oirapna tasinduna thamliba lik adu. Yuhenba mamit anidu langkhatpa makhai lik tubu pakhatuna yengluba mikupta angakpa pakhatpa kayaga loinana masadu haifam tafung khangjadana makok ngauraktuna mikuptuda phathaba ngamjahauda makhut aniduna makoktu kanna paisinduna awabagi matauda leimaida tapna famthare. Mapa chanana abe masu tholaklami tawramliba mataududa ipa pakhatna tamacho asi haidina yuhenbagi manaktamna kanna chensili. Tamacho kedaurage se kedaurage ba yuhenba gyanamu haifet laktuna. Abema likse kanagino masi matau karamna mafamsida masi aina abema ingangakna tamacho kedaurage likse kedaurage ba hayo abema masi kanagino mafamsida karamna amo. Oh ai khange pumnamak ai gyan tare. Maha yuhenbine. Abe mana mane tamacho likse ise yuhenbigine. Aina ngasai tamacho da mafamsida thamlamge haina haikibadudi tamacho kauraba. Aduga liksibu uraga tamacho na sumna karige. Abema ai khangle ngasidi ai isana isabu kanano haibado ai masak khangjare. Ai khudingmak khangle ngasidi ai wakhan tare abema pumnamak ai loina khangle. Abema kapladuna tamacho nang wakhan taraba tamacho kaidaurage. Yohenba haraubagi piranga loinana ai mapu amada leirure haibase ngasidi isana khangjare. Pumnamak loina ningsingle ai wakhan tare bema tamacho mekup asitabune aina huana ngai sakiba ngasidi tamacho gi mafamdagi nachana pusigi oiba khwaidagi chawba ahanba aroiba oina khudolam tani jage. Yuhenba tapna hayo nangna apamba khudingmak ngasidi nabungna loina pigani. Hayo abema nang kari pame. Abema kapladuna tamacho mabunga moina nachangi ifamda soidana pigani haina hana wasakpiyo. Hayo nangi apamba loina pigani. Abema tapna aina mikup asibu ngaijabadagi saruk chama hena
awaba maicha kaya losinduna miyamgi minok maisa marakta tamochogi mikup asitabu kaurang na ngairiba mahakto mahaktugi mafamda tamochogi ngakpire haiba wahise masi matangdi tahanbiyo yuhen ba ingangakna abema kaino nangna haiduba tamocho gyan dadre tamocho bu wakalam tu tahalo abema kapladuna tamocho matam amada iche yuhen bina tamocho bu achumaran khangdana ngangbi cheibire haiduna tamocho gi mafamda aine insinduna singna bathamhan kiba tamocho na wakiba oikiba matau kaya singadubu mapamda tahaning luba namakto ngahaki oiba aigi athenba wakani khongpamdo handopiro tamocho yuhen bana abema kaino nang haiduba nang thokiba thodok khudima loina kaurba madugi matam henkre pumnamakto loikre chatkre ningsing lubada kana fam leiraroi tamocho na haikidai tamocho gi pusi pandamdi kana leijadraba awang bataraba singbu yokhatpiba kanbibani haina ngasidi iche yuhenbi awa famda tare mahaki pusi nungai bang khangdana wana lele masagi maran biyazaduna tolaba amagum tamocho gi mafamda changjarakle masida tamocho na mabu chingkhat bifam thoktabra abema asumna mathangi namitta ayuki matamni silkina na nase sungasidi class aloi haidai rimana hayeng oina chani haibane o adudi fazana leminaram ko mai khoini su ngasidi keikino khara sulerakani aduga khara kuirakpa yai nate ma bu kai lekhrage hojikta lekhibane silkina akhoi susana batawrage ko dudi hoi che yai silkina chale ko fazana leminaram asi haiduna silki mama leimaga hongnaduna chakre yuhen bisu kada amu changlai rimana kai leirino che yuhen bitapna asida kinom yenglubane ma hoi chakhraba natra chakre asi hainaringaida famungda leiriba rimagi phone du ring sat khinglai yenglubada tawrakliba number du hero fazaba haina sep leiri madu ubada yuhen bi sauna call du sat kakthali thangnaba mikupta rimada mu onsinduna aigi simse nangonda kanan hapu haige masida thudi aphadongni asi haiduna simdu lokthok laga yuhen bi mapanda langthok pathokre mataudu da rima ingangakna kaino ma tawisna nahangai paibadi kem haidraga ngasina kedoraba kana hoijano kontor amiduna as gyan tade oiba abema yuhen bada yengduna pairak trabada mucho yuhen bana yare